Marahaba wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Wandru ikayao mstahamiliya ngamrangaliya makati yanu ngamridunga harumwa ye malaho matukufu yahanyu. Wandru ikayao ngamrishiliya harumwa ye radio ya RCM 13. Ntsosa na salamu na zimwendeleyeni. Rihundrana harumwa ula wakati kamala nda hatru ukana wakati rizambao. Riparisa bwana Mahmoud Sebe, ikayao woyi mndru mashuhur harumwa ye ntsi, woliyo makati yanu le suala la kantsi nkaya wa Komori, ngawe corona sha wadja ngapvo yankiba ikayao, yankiba nde le suala ikayao nde sababu ya dunia. Msengene apvo wadja ukana mndru wa siasa, kayao, wofanya nono le siasa, dhwamana mzamani wahe Nouvelle Paco, kapvanu kutsi Nouvelle Paco, ridja ridjuwe ze rai zahaho. Holiho mkalimani wahe sirikali, bwana Houmed Msaidié, hatamka harumwa le baraza la mawaziri lahe sirikali ya ngwandzima ya Colonel Azali Assoumani ya ukana ye mabahazazi wahundru abattement ya 900 millions za mapesa ikayao wahundru harumwa période yinu. Ridje ridjuwe ze rai zahaho uhusu le suala. Sha wadjau, ridje ridjuwe usoni mwa article yaroha usoni mwa wananyasi wa La Gazette des Comores, kayao article nene kabisa, ngaridjo hundra isho baha, ritiye harumwa ye page yahatru ya Facebook FM, hena mkomori yasome article yinu, yakaonesa ukana ye sécurité yahe ntsi kayitsi. Ani ye sécurité yahe ntsi kayitsi kayao, mahususu, ngaridjo kantsi harumwa yankiba, yakaonesa ukana ye sécurité économique kayitsi. Kazana le fasiri hele suala linu hindrini, ukandza wambe nungu hindrini harumwa le suala linu. Sha kabla ya undjia harumwa le suala linu, kazana ridjuwe, urengeje ye makalima yahe mkalimani wahe sirikali, bwana Houmed Msaidié uhusu ye mabahazazi. Marahaba, assalamu alaikum. Pvanu, mdundejeze ukaya kweli tsika harumwa maha miraru président wahe Nouvelle Paco, ntsi président tsena, tsitamani ni mandat yangu ise ntsi ndjiliho. Donc, wakati uwo mkauona ukaya ndjaka udo intervenir hata mbapvi harumwa ye mbawa yahe siasa. Apvanu na ankiba yo na mbawa ya siasa pvayo. Pvahanu ntsina ze dhwamana izo, ngamdjo djo uredjei eze dhwamana zahangu za shisiasa, au kamrongoa pvanu ha shisiasa. Ni commenter, na bezo mfikiri, he mirongo yatolwa wakati watimizi ye Conseil des ministres ya mfumo wapvira, na be tsena nizo wanulisa. Donc, amrudindejeza kamtsorongoa ha dzina la madhwamana wa syndicat ya Opaco, hau ya wandru wandrwadji, na mndru he dzina lahangu, ne dzina la Mahamudu siasa. Pvanu tsishiya izo Msaidié, ministre Msaidié, porte-parole du gouvernement yahamba, ukaya mabahazazi wahundru 900 millions ya abattement. Ushuru zapvunguziwa. Pvanu zinsikitisha, zinsikitisha ze ndrongoo izo ukaya, ngiyo e sirikali ngwatsongo rongoa toujours ha shi polémique ya shisiasa. Sikitisha namnadje? Ayo. Pvanu ndrongoo hama ndizo zinu ndrongoo technique. Zinu ko lazima ka wafanya hazi ndaona, wafanya hazi ndaona wandru he technique, ka nde Nouvelle Paco, hau nde Sinaco, hau nde Modec, hau nde Chambre de Commerce, wambe ukaya zinu ndizo mali rapvunguziza, zinu ushuru rapvunguziza maraiya, halafu wakubaliane, sha itsoka hama nguvurizizo wandru. Donc, yo ukaya haroha, mimi tsidungu no interview, haroha harumwa ye Conseil des ministres, halafu havuriza. Na mwene mwauzise mabahazazi. Tsi ndeheli. Donc, harongoa shisiasa, mambi mdjibu shisiasa. Monsieur le porte-parole du gouvernement, tsi ndeheli iyo. Pvanu apvaha mimi ntsundjia harumwa ye côté technique, kama ukaya e mabahazazi wahundru nyushuru zapvunguziwa 900 millions, ngwandzo udjuwe ka ze 900 millions zinu ziredjezwa maraiya, yapvo ilo, yo suala ndziro. Sina kushakandza mkalimani wa sirikali yambe ukana maraiya wahundru faida, mabahazazi wahundru faida. Nazambe, ezi kweli. Au kaba meza nshangaza. Meza nshangaza. Ntsu ya pvili. Tsiono article ya Rwar Mwato, yafanyiwa ni journaliste Kemba. Yamba uka ministre des Finances, hamba uka yatsi 900 millions, sha 1 milliard. Ewa, hazi. Hazi, hazamba baka, e mabahazazi wahundru abattement za milliard. Pvanu, wamba ndrongoo djizo, kudjo tsengeza, kudjo tsanganya na za saya. Haukaya ngapvo problème zindji. Mtsidjele wambie mabahazazi uka mnikwa 900 millions, kandzo rizione ze 900 millions zo, wamwaziredjeze maraiya, hauka yo nde mana zafanyiwa. Sha pvala ndiwaza ukaya pvala ze 900 millions zila, ze abattement zila zafanyishiha, zikaufanyiha namna, hausahilisha ye mabahazazi, haukaya mabahazazi, ngamwandone wa djamloka, na msise ze bei za ze ndru zahanyu, hausahilisha itsumu. Kwadjatsaha wauze mabahazazi ka, ehe, iyo ngedjoka udja na impact hindri na harumwa ye akiba yahanyu. Sha amba na msise. Nde ze bei ngandzao, randzi leo, mdjoka zize zindru. Halafu wadja wamba ukaya, wadja halafu, wadja wamba ukaya, ngarimfanyani abattement harumwa ezindru za muhimu ne maraya, ndo ucompenser ila bei za sisa. Apvo leo, utsidje hambia wandru, uhimidia wandru wamba ukaya, rimnikani 900 millions, na mronese ka mrinike maraya. Ayi, sha pvala mkamwandisa, kamuwasisiza ze bei zahawo ezindru wahula hali, mwamba inu ngamfanyao, hau wacompenser za ze perte wafanya, perte wafanya, wakati mwa imposer ze perte. Donc, nde mana amba ukaya, pvanu sirikali, ngwatsongo fanya polémique, ngwatsongo udunga, ngwatsongo fanya siasa ta pvaha, pvanu rahatsi magomana, rambe magomana, na mrangalie maesha yahatru ya ankiba, ne maesha ya saya. Anda, katsina ngosofanya amwando apondewe, na katsina wandru. Ngwatsongo fanya siasa ta pvaha, alors que kapvatsi, na rambe ukaya, leo, kapvatsi uka ngari harumwa voti, ngarifanyao siasa, na uneze kama mdjo fanya rara, ui, hauna mmenye wala na, na mfanye ze hazi zahanyu. Ba nganyi ze dhwamana, na mfanye ze hazi zahanyu mwanikiwa, hezi dhwamana mwanikiwa zo. Mrentsi ufanya siasa, mrentsi utia polémique, hauka karibu ndjia mwe polémique iyo. Ngamina twamaya, ukaya madhwamana wa leo, wano nouvelle OPACO ne SYNACO, ngwadjodja watowe, wambe ka, anzo rabo. Hau, na mrambie wandru wafanyishia, hau wadiwa wakentsi, watwaliwa wambe ukaya, aha, kweli, bese mritumia abattement ta zinu hunu, sha pvanu mredjeze zana za sa ta zinu hunu, ne ze bei rapvua, wakati wa hetsumu, rihundru perte ta zinu, bese ngwadjua kentsi wambe izo. Mi ntsu ndjeko, sha, mwandzo nambie sirikali uka, na mrentsi ufanye siasa, na mfanye ze hazi zahanyu. Ani, eka tsele wandru, ngonisokana, enamna sirikali wadjitamka, kedjaka buda wadjitamka enamna ila kisiasa. Ila mharibatu, wandza watse usoni mwe mabahazazi. Eka tsele wandru, ndo pvanu wakandza udje. Kwadjaka lazima uzambe helila. Ula ndrongo zilo technique. Ha? Rimbunguzani, rimwambiani mbunguze ze bei za hezi rimbunguzao. Ridja rimwambiani ukaya, ngarimsahilishaoni, heheli ya utoa ezilo douane, ngarimbunguzao ezi ushuru zahanyu. Yapvo, eka ngamwambao izo, na mrudi mwambe tsena, heheli, ze perte wafanya, wakati mwabunguze ze prix. Sha mtsisodja, uka watsodja wambe zila bahi, yapvo nge onesa uka ngwao harumwa situation wandzo watie polémique. Yapvo tsi ndeheli kandru waona dhwamana, wanofanyao, mwandru, surtout wanu madhwamana wahe ankiba, kedjaka lazima ze ndrongo zipvire helila. Parce que apvaha, zo polémique zo kondjia, haiho, polémique namnadje, polémique namnadje? Ngodjutia polémique harumwa ma commerçants, ani ngodjutia polémique na hunu nouvelle OPACO, ngodjutia polémique na humu deki, ukamwambia, ayi, pvanu mnikiwa faida za zinu, kamdjazi répercuter, hau, katula wo, pvao wadjombe ka, mtsidjuwa ze, mtsidjubunguza ze bei. Za kalazimu zifanyishe avant, uka mrende yarengeze micro zahanyu, mndru ado ba ndrongo djazila. Mdjadjiliwa hata mbapvi heli za ndrongo za anonsewa, n'importe quoi. Amba, mbo, ba, ani watu. Hama watu wasongo usindiha djahazi na rende. Aya. Zo ngarizidjuwa randzi hale yode mana ukaya. Mimi wami tsika tsi intervenir, sababu kaya, ngawo udziro, harumwa ndrongo zindji, sha harumwa hata harumwa akiba. Pvanu, sisi wandru wa siasa, ngamdjo hamba ndrongo za siasa, sha pvanu muhimu endesao ntsi, endesao maesha, nde akiba tsena. Ha? Bwisi ngasi washashi, harumwa wandru wa siasa, wadungo vumbu akiba, wadungo nika wasuya, wa Roma, o heli ya lazima ya akiba yende, hau wambia uka, ngamwendao na iya harumwa akiba. Mi uka, mi uzifanya, nde mana ka udju bwese, ntsudjuwa ka uno mbapvi, ye intervention nayifanya mfumo wapvira, ukaya ngapvo udziro harumwa akiba. Namna nditso na article nde mana limanga tuto. Nare kandza uribuhuliye. Udziro ngwenda pvapvi yele shauri hindri. Ngapvo udziro mwindji, haukaya, harumwa article hangu namba ukaya, ye sécurité haintsi kayitsi. Mana ye sécurité haintsi kayitsi, tsandisa tsena tsonesa randzi kaya, ngapvo kapvatsi sécurité harumwa mkayo. Ndayila namba uka insécurité sociétale. Ngapvo ndrongo zindji zitsohenda. Hama hindri. Ayi. Mkeye mfano. Ngapvo midji wahima wamba ukaya président kuna mdjo mdjo mdjini hatru. Yo problème, apvo kapvatsi sécurité. E sécurité hata imenacé we raisi wahatru, apvo kapvatsi sécurité. Apvo ndayila namba uka ngapvo insécurité, ngapvo ndrongo zipvirao, humdjini hawu harumwa maesha hatru. Ono, yonesa ukaya, ngasi harumwa balbala. Ono, yonesa tsena ukaya, ngapvo insécurité politique. E insécurité politique ndayi. Na mtsorenge exemple za ndrongo zapvira le 6 juillet. Zinu ya pvili sujet, mimi zinu zila zintabisha swafi. Ikao, wandru wakahandza wafete 6 juillet midjini hawo. Wandru watsuona endziya politique sha kwadja waona ukaya ila furaha ya maraya wandzo wafete 6 juillet. Bo 6 juillet mdru ngalifanye Ndzuwani. Bo watsufanyisha mpango wa ukaifanyishe hunu hashi sirikali. Ngapvo wandru, bo si wakana fikira za shisiasa. Sha kila kwa lazimu ke imenace wandru wa sirikali ukaya inu politique, eka inu politique, yo 6 juillet. Voilà. Ila ngayonesa insécurité politique. Ila ngayonesa insécurité politique. Ngamwisho wandru wendji, ngamwisho wa Ndzuwani, ngamwisho na wandru hunu, wamba ukaya 2021 ngayidjao. Na wala ngasina constitution humaine. Yapvo wandru wao, eka ngwa continuer wamba zinu ngo izo, apvo ngasi apvo insécurité politique. Ema wandru wao watsustehi constitution humaine. Wa continuer wa uvumbu wa 2021, 2021, apvo ngasi apvo insécurité politique. Wonesa ngapvo insécurité harumwa maesha, ngapvo insécurité harumwa politique, ngapvo insécurité harumwa politique. Apvo ntsi iyo cadavre, kapvatsi mbili iyo. Ngasi amata, ngasi amata. Mimi zinitabisha hakuwa, kwa ndo pvanu kwa milo intervenir. L'insécurité économique. Mfano mdjuu, mfano mtiti. Leo, he sharia shahatru, udjuhundra mndru, yaruhe pvondze nde hule conteneur yandzo yadje yahuze, hauka ngwandzo yakunde mba fahiya. Hafanye zisabu zahe. Nge harumwa, apvo mdru kusubuti nambe ka, katsi harumwa amani, katsi harumwa umakinifu, kapvatsi ula mvuli wahe sharia sha shiankiba, ukaya eka hadja conteneur yahe ngudjo utowa. Mi na mwanama, bazazi, yaremwa indemnité za retard pvo yazitowa wakati ya lazimu, ya 4 millions. Yapvo yeye waye nge harumwa insécurité, ela mali yapara, ela hule conteneur yahe iyo yadje ya, katsudjuwa, katsina toma ya ukaya ngudjo faida, he mali yatiya. Apvo ngasi harumwa insécurité économique. Na insécurité économique tsena, leo, ika kartsustehi e sharia shahatru, shahe ankiba, ezaria zilo nizo zahe ankiba, apvo ngasi harumwa insécurité économique. Ngasina insécurité politique, ngasina insécurité sociétale, ngasina insécurité économique. Apvo ngasi harumwa udziro, nde mana tsongeza ya article nifanya juzi namba ukaya, insécurité nationale, kayitsi ya sécurité nationale, ndizo pia. Nde sécurité harumwa ya ankiba. Nde sécurité harumwa maesha, no wanadamu, nde sécurité harumwa siasa. Zinu ngo zinu, raisi wa daula katsuzidjuwa bwana Museveni. Au nge hidzani, au ze pardon za Beit Salam. Tsishukuru tamba ukaya, ketsu lazimu mwambe Monsieur le Président Assoumani Azali, uka zinu ngo zinu tsuziona. Namnadje? Tsizamba ukaya ngandzo yadjuhe. Uka, eka mimi, ranya, mswalo dhwamana, ngamsikitiho. No uka kapvatsi mvuli wa sécurité harumwa ze mbawa izo pia. Eka mimi ngamsikitiho, ika muhimu nambiye président mimi. Ukaya président, ika lazimu pvaho usikitihe, na ze taabu zilio zinu, ne insécurité iliyo ni pvahanu, ni pvahanu tu kamba ngapvo insécurité. Ni pvahanu tu kamba ngapvo insécurité. Kapvatsi mbidi wa, kapvatsi mbidi lo. Unambiye kango, mimi ntsuona. Na izo ngasikitishao. Ntsuona namna mndru djo wenshi, eka mndru nge harumwa insécurité permanente. Ewa. Ya ngudjo wenshije. Ya wenisa mtsu djo udjitunga. Hai. Hai. Ipvanu dje. Udjua ke sécurité mdji Hubi yo ngiyo ndjema. Ya mdji Hubi yo ngiyo ndjema. Pvale wo kutsuona. Sécurité mdji Hubi yo. Nutsongeza mndru afanya ndrongo yesi lazimu, itso stehi sharia. Apvo iyo ndziro. Apvo ngarudi urendjeze wonesa kao, apvo koli quartier harumwa sécurité. Donc, tsamba ukaya sécurité yahe ntsi, kayitsi, hasibabu, mbawa zindji mraona uka kapvatsi sécurité. Ele shauri hili, en tant que mndru wa siasa pvahe. Ngaru kausa ule fumu. En tant que mndru wa siasa, handani, ika wadjibu ni interpeller président. No eka kutsuziona, zione. Tsizandziha, onesa uka, zione, uka ngapvo udziro harumwa mbawa zindji. Izo ndeza handani. Eza pvili, tsizamba mbapvi, harumwa ezo ngo, uka, ketsia uka mndru atso uka ntsi mndru critiquer bahi. Sha mndru critiquer na utowa na solution, tsionesa. Ukaya, za handani na tsustehi sharia. Yo solution handani, na tsustehi sharia. Ni ba tuko fanya na tsustehi sharia. Ba idu sho sharia, rajikubaliana. Yo solution handani. Na ngapvo ndrongo zindji kawa ngudjo fanya. Harumwa ankiba, ngapvo zindji ngudjo fanya. Juzi, ngiyo na mezi 6, mabahazazi wadjuha warema hiyo, wabaki ngaritabihao. Wamba kasi karidjaka, si wale ufanya hila, sha tsuko rambe ka, ronese kartabi hao. Watowa neze tambo luni zo wanike sirikali. Wena mezi 6, kalazimu kezi tambo hizo. Sirikali, watsozi. Watso waishiliya. Sababu kahundru wa bâtiment ya 900 millions. Ayi, mati, utsizitria kama bêtise, ba. Nga bêtise, ba yo. Ah, bêtise dji. Izo ndrabo. Wakati wo zindji zaka zatsahwa, harumwa ne wandru wafanye grève, Shimba befanisha kamtsu shukuri ya bâtiment ya 900 millions yote. Nudjibu harumwa bâtiment. Ah, nudjibu harumwa bâtiment. Nudjibu harumwa bâtiment. Wakati wandru wambia direction de douane ka, namtsire hezi ze bei za zindru zahatru. Ba, mana mzihezi ze bei za zindru zahatru, ndjo ulipva nyushuru zindji. Eka wariheza ze bei za zindru zahatru. Warilipvisa nyushuru zindji. Harumwa ze nyushuru zila warilipvisao, wafanya abattement 30%. Yapvo ifanya ngida. Au kasi. Mba ndo naka lazimu nilipve 500 000. Wanihezeza ba kalipva 600 000. Wamba ka, sha mufanye abattement. Nifanye abattement ya 50 000, itsidja, à la fin tsihundru tsilipvi 550 000. Yapvo dje, ya kutsandza, yo polémique, ya kutsandza ni hadaye. No ngaridjuwa ukaya zila rawambia. Wakati grève yafanyishiha, wakati naka wala kufanyisha grève iyo, wambia ka, namtsiheze ze bei ze zindru zahatru. Namtso appliquer sharia. Sharia yamba ka, namrilipvise douane, harumwa zindru rahula, harumwa bei rahula. Iyo kwadjazifanya. Na iyo solution, kamfanya. Kwadjadjuka kabalibala yapvo. Kawadjadjuka mdru djara mrambia ukaya, ya abattement 30% na izo pia. Voilà. Donc, ze solution ngizo, kayitsi ya uka mndru atso critiquer bahi, sha, critique, on essaie de solution. Ngaridjo uredjeya oli horitsoka udjivuriza makati yanu, sha ngaridjo uredjeya harumwa mpango mahususu, ridje rikentsi rina nole suala linu, ha mwiso, iba udjo tekeleza dje, usoni mwa message wadjo beha, usoni mwa kalima Ahmed Msaidie yatekeleza, na huswi hawa iliyo, kwa kumbwa masuala mendji ya uka, hena suala djema ika tsukandza rirenge leo, ridjo renga ntsu ntsanu, nge shinde rilitimizi, randzi amani, randzi ankiba, randzi e siasa, kapvatsi suala lilo djangwa, ukana, namna zile zabo, entsi ngiyo cadavre, kapvatsi upande ka ungi yo kayiri. Henu upande ngapvo tabu na hanu wananyao. Eba udjo tekeleza dje, ha mwiso harumwa masuala yenu, ridje ronane harumwa makati ndo adjikwezi bwana Mamadou Sebe. Sio, mdjo mna mrongo wa Shingereza. Mangereza, Maamerika wambia wandru ka, mwandzo wamba ka, you are in charge. Act. Nganyina ze dhwamana. Namfanye ze hazi zanyu. Sha namrentsi ufanya politique. Nganyina ze dhwamana. Mnikiwa ze dhwamana. Amrenge ze dhwamana. Namfanye ze hazi zanyu. Zo ndizo rutsaho dawe nizo. Sha mtsido kantsi mwifanya politique. Pvanu, izo mwamfanyao, hamrambiao ha shisiasa, zitrendwa zanyu nde zidjo uzamba. Kama mfanye zitrendwa. Namfanye zitrendwa. Katu wa, mana, baki. Mtru kufanya zitrendwa. Sha mtsikentsi mtru baka ngadjo, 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 ngadjo. Nde hili zidiyo. Donc, you are in charge. Act. Nganyina ze dhwamana namzirumiye, namzizingare, mfanye zo rimdauni nizo, kwa kamtsuzifanya leo. You are in charge, act. Marahaba. Marahaba. Bwana Mamadou Sebe, wewe wakubali ujibu ye masuala yahatru, holiho ritsola ridjivuriza, karidja hulaha, holiho li suala muhimu rakandza ritekelezeze. Wandru hama nda yanu, ridjuwe ze rai zahanyu, usoni mwa makalima yanu. Ngamdjo onana wakati wasaya, rikentsi rinanuwe suala dzima ha dzima pvanu. Sha ndo mwambiani ukana ye article waifanya harumwa la gazeti, ngarudjo hitia harumwa page yahatru, ili hena mkomori yasome, wadja yaone ze points kaulwa za avancer pvanu. Zo natsihundra wakati naeleza pvanu, natsihundra wakati naeleza pvanu, ngudjo soma yapvo, ngudjo elewa nono. Marahaba mendji. Hata mpaka nda yapvo, mwanama Ali Abdou Mkubwa harumwa ye cabine technique. Mimi Ubeidillah Udi wa Mshangama wa Hafumani wa Yusufu wa Fumbamba, ngarudjo onana harumwa makati ndo adji bwana Mamadou Sebe, djama pia salam, ahsantum, wa ila lika. Shukran.